חידושי רבי שיע דוד ראזענפעלד, אבער שס. זיי ברענגען דארט אין הקדמה שמענו מהגאון רבי שמואל וואזנער שליטא אז דער מחבר רבי שיע דוד האט אים געזאגט אז ער האט געלערנט אין ראדין ביים חפץ חיים און ער האט זיך געזעגנט אמאל פון חפץ חיים פון חפץ חיים ווען ער איז אהיימגעפארן פון ראדין קיין ווארשע און דער חפץ חיים האט דער חפץ חיים אים געזאגט זיין אין ווארשע און נישט גיין אין די גאס אין ווארשע איז א קרן לעולם הבא. זיין אין ווארשע און נישט גיין אין די גאס אין ווארשע. הרב וואזנער אין ספר אין דרשת שבט הלוי ברענגט ער אביסל אנדערש, ער זאגט שמעתי מתלמיד ששמע מפי קדשו של החפץ חיים אז זיין אין ווארשע און אפילו איינמאל מונע עצמו ללכת ברחוב בווארשע איז אויך א קרן לעולם הבא. ווארשע מיינט אזוי, כ'ווייס נישט פונקטליך צו תנובה צו אזוי מיינט ער, די בחור זאל אליין מחליט זיין, ס'איז א קרן קיימת לו און ס'איז אויך לפרסם בעולם הזה. יא. נאר וואס דען, דער בחור ארבעט דאך אזוי שווער, ס'איז אים אזוי שווער, איך פארשטיי אים, ס'איז דא א, אה, ס'איז אבער שווער, ס'איז זייער א שיינע דרשה געווען, אבער ס'איז אזוי שווער, אה, ס'איז שווער. דא עפעס א אינטערעסאנטע ווארט פון דער בן איש חי, בן איש חי זאגט הדלת תסב על צירה והצל, הדלת, שלמה המלך זאגט אין משלי, הדלת תסב על צירה והצל על מיטתו. וואס א קשר האט די דלת די צירה מיט די עצל מיט די מיטה, וואס א קשר? וואס א קשר האט דאס? וואס א שייכות האט דאס? די דלת תסב על צירה מיט די עצל על מיטתו. זאגט דער בן איש חי, א נעם א טיר, אפילו דער טיר, נעם געווען א טיר, די טיר א אייזערנע טיר, ס'וועגט, קענסט עס אויפהייבן? קענסט נישט אויפהייבן די טיר. א האלצערנע טיר, א אייזערנע, קענסט נישט אויפהייבן, קענסט, נישט קענסט נישט אויפהייבן, קענסט נישט רירן אפילו די טיר, קענסט נישט ריקן. אן אינטערעסאנטע זאך, גיב א קוק די טיר, אפילו א אינגעלע מאכט עס אויף, ער מאכט עס אויף אהין און אהער, די גאנצע אויפהייבן צוזאמען קען נישט קיינער, א אייזערנע טיר, א האלצערנע טיר, און גיב א קוק א ברעזע פלא, אפילו א אינגעלע רירט די טיר, דו ווייסט וואס די סוד איז? וואס איז די סוד? ווי אזוי רירט אפילו א אינגעלע? ווייל ס'איז דא צוויי צירים אויבן און אונטן, אפילו ס'איז שווער, אבער ס'איז דא צוויי צירים. זאגט ער די זעלבע זאך העצל על מיטתו, ער קען נישט ארויסגיין פון בעט, זעט אויס א מטען כבד, וואוי, ס'איז שווער ארויסצוגיין, ער קען נישט! וועט ער לייגן צוויי צירים, מוח ולב זאל עפעס א רצון, עסטו שוין קענען, ווייל איך זעה די בחורים אויף וואס זיי ווילן קענען זיי, גייען זיי ארויס פון בעט, ווען ס'איז דא עפעס טשיקאווע שטיקלעך דארטן, איז די דעמאלטס גייען זיי ארויס פון בעט, הא? גייען זיי ארויס פון בעט. איך בין געווען יענע וואך דארטן מיטוואך צו דאנערשטאג. אין בני ברק דארטן פיר אזייגער פארטאגס אין מקווה, א שטאט מקווה, אבער איך גיי פיר אזייגער פארטאגס זאל קיינער נישטא דארטן, מיר גייען דארטן יענע וואך מיטוואך, זאג איך דעם דרייווער וואס איז דא געשען, גיב א קוק גייט ארויס א עולם דא, גייט ארויס א עולם פון בחורים, איך בין זיכער זיי האבן נאך קיינמאל נישט געזען די לבנה פיר אזייגער פארטאגס, גייען ארויס, וואס איז דא געשען, בחורים עובדים בין הזמנים, א בחור איז געקומען בעטן א ברכה, פרעג אים וואס? די ניין פארן יעצט קיין צפון דארף מען א ברכה. ס'איז דא ס'איז דא ס'איז דא זאכן ווען ס'איז דא די צוויי צירים די רצון אין מח ולב די רצון גייט ארויס פונעם בעט אז גייסט מגביר זיין די צוויי צירים עס גייסט מגביר זיין אין רצון דעם רצון אין מח ולב אז די בחור אויך די זעלבע זאך ער וועט זיך אריינלייגן די אויגן אין די מויל ער וועט זיך וועלן אביסעלע היטן לייג אריין די צירים די מח ולב פארשטייסט א צמאה לך נפשי הכמה לך בשרי זיי מגביר אביסל די צירים די זעלבע זאך אין יראת שמים. דער בחור זאגט ס'איז שווער ס'איז שווער אבער טאמער די צירים וועלן זיין גוט נקבע אין מח ולב וועט וועט עס ווערן אלץ לייכט. מען דערציילט מען האט געוואלט מזל איר האט געקענט רבי ציון אפטער? רבי ציון אפטער ווען רבי ציון אפטער האט זיך געדרייט דא ביי אלע רעבעס די די בית ישראל האט אים געגעבן די וועש בקיצור מען האט געוואלט מזל זיין די גמרא זאגט אברהם אבינו איז געגאנגען צו די עקידה און די שטן האט זיך פארשטעלט פאר א טייך, פאר א טייך, און אברהם אבינו, אה, ער איז געגאנגען טייך, ס'איז געווארן אויס טייך, אויס טייך, אבער ווי אזוי איז אברהם אבינו געגאנגען, ס'איז דאך א טייך, איי איי ער איז געגאנגען אין א טייך, ווי אזוי איז ער געגאנגען? ער זאגט א בן ציון אפטא, ער דערציילט, ס'איז געווען פארן קריג, פלעגט מען נישט גיין, די ערשטע זאך ביינאכט איז מען נישט געגאנגען קיין בית החיים, ביינאכט נישט געגאנגען קיין בית החיים, נישט געווען פונקט אהיים, און מוצאי שבת ביי רעדט, נישט געגאנגען בית החיים, בן ציון אפטא איז דאך געווען א ברסלב'ער, א ברסלב'ער, האט עס אויסגענוצט, וואס האט ער עס אויסגענוצט? דער עולם גייט דאך נישט אין בית החיים, איז געגאנגען דארט אין בית החיים מאכן התבודדות. נו, בחורים האבן זיך גענומען צו אים, ווייסט דאך די בחורים זיך ענינו בפני עצמו, און זיי האבן זיך גענומען צו אים, מען דארף אים שטעלן אויף די, מען דארף אים אוועקשטעלן אויפן פלאץ. איז געגאנגען בחורים, זיי האבן פארשטעלט איינעם, און גענומען א בחור מיט אים פארשטעלט ווי א בר מינן, אנגעטון מיט תכריכים, מיט דעם קאפ אזוי פונקט ווי אין טהרה שטיבל, און זיי האבן אים אוועקגעשטעלט אז ביי די ערשטע קרעכץ, די ערשטע ברסלב'ער קרעכץ וואס ער הייבט אן, האט די בחור אים געגעבן א נעם ארום, ער זאגט האט אים געגעבן א באקס ר' בנציון. בן ציון זאגט ער האט אים געגעבן א באקס א תחית המתים מיט א באקס האט ער אים געגעבן. זאגט ממה נפשך ביסטו א בר מינן גיי צוריק, און טאמער ביסטו א לעבעדיגער קינד ערשט קלעפ וואס מאכסטו עס? און שמועסט איך מיין אז יעדער איינער פון אונז, יעדער איינער פון אונז, ער וועט זיין אין א בית החיים דריי אזייגער ביינאכט און ער זעהט נאר איינער מיט תכריכן, ער וועט נאר זעהן, נישט ער וועט אים ארומנעמען, ער וועט אים ארומנעמען דארף ער א פסיכיאטער א יאר צייט נישט ווייניגער, מיט טאבלעטן, מיט שארפע טאבלעטן. און ווי אזוי בן ציון אפטער אים געבן אזא באקס? קענסט מסביר זיין ווי אזוי בן ציון אפטער געבן אזא באקס? ווייסט די תירוץ איז? ווייל בן ציון אפטער זאגט ער איז געווען א ברסלב'ער ער זעהט התבודדות, ער שניידט אלסדינג, ווער ס'שטייט אויפן וועג א באקס, גיי איך ווייס נישט ווי. דאס איז דאס אז דו וועסט וויסן אז דיין אברהם אבינו האט געזאגט איך דארף עקידה, עקידה ער זעהט נישט קיין טייך בכלל, ער זעהט נישט קיין טייך איך דארף יעצט עקידה, ער שניידט. די זעלבע זאך די בחור'ל אז דו וועסט וויסן דארפסט די אויגן היטן, ס'איז בין הזמנים מיינט די וועט איך דארף די אויגן און די מויל, וועסט אריינלייגן די צוויי צירים אין קאפ, אוי עט ווערן א דלת תיסף על צירי לפניו ויראה ונודה.